pyto. Zamureja jego resene, rejny jego pedniosa i jak za dywnych dniów głę zbudeja. Be dostale reszta Edomu i wsiedci Nerodę. Nadchterny małełano mojego miona, przepowiedzę na Jahwe, któren to zrobi. Ełe, przyjdą dnie, przepowiedzę na Jahwe, ciede bandze pues tam pływac żniwioś zaro załerocia, a depciunci winowi gruntka zasejuncym zyrno. Z górów sok spływac bandze kropla ma, a w sietci pagórci bandą nimłe pływac. Uelnia spojmanio neród mój izraelści, łed budeja miasta zniszczony i bandą w nich mieszkać. Zasadzą winice i pic bandą wino. Założą łegrodę i bandą jest z nich brzyd. Zasadza ich na ich ziemi, a nigdy nie bandą werwuny z ziemi, chterną jo im deł. Gedo Jahwe, Twój Bóg, to jest słowo błezi. Ledowi swimły, pony głosy bezpiek. Ledowi swimły, pony głosy bezpiek. Jebanda słechył tegłe, co mówi Pan Bóg. Wejle łenłe głesio płekuj ledowi swoim świętym. Łeprewdze jego zbawienie ju bliskłe dla tych, co głesa płeją. I chwała zamieszkana na i ziemi. Ledowi swimy, pony głosy bezpiek. Łetkają sam ze sobą wiernota i łaska. Łycałują sam płeku i sprawiedliwość. Wiernota ze ziemi wyrosce, a sprawiedliwość zaprzestrzy z nieba. Ledowi swimły, pony głosy bezpiek. Pony są łebdarzy ścieżcym, a na jozemia swój brzyd wedy. Przed nim mdze krocieła sprawiedliwość, a szlachą jego kroków zbawieni. Ledowi swimły, pony głosy bezpiek. Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Świątynia obłega w niebo sawetem kła i arka jego ugłędę ukazała się w jego świątyni. Płetemu wielki znak się ukazał na niebie. Miasta oblekło słońce i miesiąc pod ich stopoma, a na ich głowie winc z 12 gwiazdów. I inny znak się ukazał na niebie, hełele wielki czerwono-ognisty smyk, co ma 7 głów i 10 rogów, a na jego głowie 7 koronów. A jego łegon zmiotał 3 dziel gwiazdów z nieba i cesnął ja na ziemię. I stanął smyk przed miastem, co ma rodzic, żeby je cię urodzi, zezgrzeć i dzieciuszkłe. I urodzała syna, knopa, któren wszedł narodem ziemię pas żelazną rózgą, a jej dzieciuszkłe wzęty je do błega i do jego ławelnice. A miasta uciekło na pustynię,
gdzie momol przeszekowuni przez błęga. I oczuł jem młeczny głos, co mówił w niebie. Tere nastałe zbawienie, młec i królowanie naszego błęga i żądę Jego pomazańca. To jest słowo Boże. Moje łewce słuchają migłe głosu, jeje znają, one za mną idą. Alleluja, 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 alleluja. Pan z wama. Słowa Ewangelii wedle świętego Mateusza. Wtedy prześle do niego uczniowie Jana i rzekle: czemu my i faryzeuszowie wiele płescimy, a twoi uczniowie nie płeszczą? A Jezus im rzekł: czy głesce weselni mogą sa smucec, pokąd nowozieniały jest nima, ale przyjdą dni, gdzie nowozieniały bandy ima zabruny, tej będą płescele. Nikt nie przesiwo wszywku z nowego sztofu do starego płościa, bo wszywk sarwie i zarobisz więksi rozzerci. Nie wliwo so też młodego wina do starych skórowich miechulców, bo inaczej skórowi miechulce sa rozdzierają i wino wecyjką. I miechulce przepodają. Młode wino so wliwo do nowych skórowych miechulców. Te jedno i dredzi je uretuny. To jest słowo Pańści.